Er ist genug für dich. Er ist gut. Er ist treu. Halleluja. On y va. Je témoigne. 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 Tu fais beaucoup pour moi. Je témoigne. Je témoigne. Je témoigne. Je témoigne. Je témoigne. Je témoigne. Oh, tu fais beaucoup. Oh mes mains, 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 oh mes mains. Oh, you have done enough. Oh mes mains, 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 oh mes mains. Oh, you have done enough. Je témoigne, je témoigne, je témoigne, je témoigne, je témoigne, je témoigne. Jésus, tu fais beaucoup pour moi. Je témoigne, je témoigne, je témoigne, je témoigne, je témoigne, je témoigne. Oh, tu fais beaucoup pour moi. Encore avec moi, je témoigne, je témoigne, je témoigne ta bonté, Jésus, ainsi que ta bienveillance. Oh, tu fais beaucoup pour moi. Oh mes mains, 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 oh mes mains. Hey, you have done enough. Oh mes mains, oh mes mains. Mehr als genug für uns. Du bist unser Gott, Herr. Und wir zeugen, Herr, du bist gut. Du bist der König der Könige. Du sitzt am Thron. Du bist der Gott, du bist der Herr. Wir glauben, du bist König. Wir glauben, Herr, du regierst. Sei gepriesen für den Gegenwart. In unserer Mitte, Herr. Sei gepriesen für deinen Geist. In Jesus' Namen.
Guten Nachmittag oder guten Abend. Es ist viel ruhig. Ist alles okay? Est-ce que tout se passe bien? Est-ce que vous allez bien? Hat jemand ein Problem? Est-ce que quelqu'un au milieu de nous a un problème? Falls jemand ein Problem hat, dann wir versuchen das Problem zu lösen, oder? Oder viele Probleme. oder? Oder si quelqu'un a plusieurs problèmes. Gut, schön. Also, ich habe das Privileg, heute das Wort Gottes mit uns zu teilen. Aujourd'hui, j'ai le privilège de partager avec vous la Und ich glaube, das ist das erste Mal, dass ich am Sonntag predige. Et c'est la première fois que je prêche le dimanche. Ja, es ist ein bisschen, es ist ein bisschen entspannt. Un peu stressant. Aber wir vertrauen auf, was der Geist Gottes für uns hat. Mais nous faisons confiance en ce que le Saint-Esprit de Dieu a préparé pour nous ce soir. Okay, jetzt fertig mit Deutsch. Ich switch auf Französisch. Ich habe meine auf Französisch nämlich vorbereitet. Alors maintenant, il va parler en français parce qu'il a préparé son enseignement en français. Gut, ich werde beten und dann können wir losgehen. Je vais. Seigneur, merci pour ton amour. Herr, danke für deine Liebe. Merci pour ta grâce. Danke für deine Gnade. Merci pour cette journée. Danke für diesen Tag. Merci pour ce moment. Danke für diesen Moment. Tu permets à ce que nous puissions nous retrouver en ces lieux. Du hast es erlaubt, dass wir uns in diesem Ort versammeln. Et nous ne voulons pas quitter comme nous sommes venus. Und wir wollen nicht zurückgehen, wie wir gekommen sind. Alors transforme-nous au travers de ta parole. Daher beten wir, dass du uns umwandelst durch dein Wort. Purifie-nous avec ta parole, Dass du uns beheiligst durch dein Wort. afin que la vérité demeure en nous. Sodass die Wahrheit in uns bleibt. Au nom de Jésus-Christ. Im mächtigen Namen Jesus. Amen. Amen. Voilà, comme je disais, Wie ich es gesagt habe, aujourd'hui, j'ai le privilège de partager avec nous la parole de Dieu. darf ich heute mit euch das Wort Gottes teilen. Et le Seigneur m'a mis à cœur Und der Herr legte in meinem Herz, un thème, qu'on connaît relativement. On parle tous les jours de ce thème-là. also legt ein Thema in meinem Herz, wo wir täglich reden. Et voilà, pour ceux qui écrivent, notre thème c'est le Maître vient. Und für diejenigen, die mitschreiben, lautet unsere der Meister kommt zurück. C'est important que nous puissions faire attention au thème. Es ist wichtig, dass wir unsere Aufmerksamkeit auf das Thema bringen. Chaque mot a un sens. Denn jedes Wort hat eine Bedeutung. Ça pouvait être Jésus revient Es hätte sein, Jesus kommt zurück ou le Seigneur revient bientôt. oder der Herr kommt bald zurück. Mais le Seigneur m'a inspiré de prendre exactement ça comme thème. Aber der Herr hat mich wirklich inspiriert, genau dieses Thema auszuwählen. Le Maître revient. Der Meister kommt zurück. Nous allons lire dans Marc chapitre 13 Wir lesen in Markus Kapitel 13, à partir du verset 32 jusqu'au verset 37. Vers 32 bis 37. Marc 13, Markus 13, 32 à 37. Vers 32 bis Je 37. lis ici et puis voilà. Es wird zuerst auf Französisch gelesen. Quant au jour et à l'heure, personne ne les connaît. Pas même les anges dans le ciel, ni le Fils. Le Père seul les connaît. Faites bien attention. Restez en éveil et priez, car vous ignorez quand ce temps viendra. Cela se passera comme un homme qui part en voyage. Il laisse sa maison, remet l'autorité à ses serviteurs, à chacun son travail et ordonne aux portiers de rester éveillés. Restez donc vigilants, car vous ne savez pas quand viendra le maître de la maison, le soir ou au milieu de la nuit, ou au chant du coq ou le matin. Qu'il ne vous trouve pas endormis. Quand il arrivera tout à coup, je vous dis, je le dis à tous, restez vigilants. Amen. Amen. Ich lese in Markus Kapitel 13, Vers 32 bis 37. Von dem Tag aber und der Stunde weiß niemand, ob die Engel im Himmel nicht, ob der Sohn, sondern allein der Vater. Seht euch vor, wacket, denn ihr wisst nicht, wann die Zeit da ist. Wie bei
Ein Mensch, der über Land zog und verließ sein Haus und gab seinen Knechten Vollmacht, einem jeder seine Arbeit und gebot dem Türhüter, er solle wachen. So wacht nun, denn ihr wisst nicht, wann der Herr des Hauses kommt, ob am Abend oder zu Mitternacht oder der Hänneschrei oder Morgen, damit er euch nicht schlafen finde, wenn er plötzlich kommt. Was ich aber euch sage, das sage ich allen. Wacht. Amen. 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 Wachet. Wachet. Restez vigilants. Wachet. Le maître revient. Der Meister kommt zurück. Quand on lit l'histoire dans Marc 13, Wenn wir die Geschichte in Markus Kapitel 13 lesen, Jésus et ses disciples dann geht es um Jesus und seine Jünger, étaient quelque part, je crois, à côté du mont des Oliviers. die unterwegs waren, ich glaube, vor den Bergen Alors, der Oliven. Il y a quelques disciples qui ont dit à Jésus, oh, regarde, ils montraient la synagogue qui avait été reconstruite. Und ein paar Jünger sagten zu Jesus, schau mal, und sie zeigten die Synagoge, die wieder aufgebaut Pendant wurde. qu'ils montraient cette beauté, Dabei waren, diese Schönheit zu zeigen, il dit, il ne restera rien sur ça. sagte Jesus, da wird nichts übrig Ce bleiben. n'est pas de ça que je veux parler ce soir. Darüber möchte ich nicht heute Et reden. quand j'ai lu cet endroit-là, ça doit être au 2e ou 3e verset, Aber als ich diese Vers gelesen habe, es sollte der Vers 2 oder 3 sein, le Seigneur a fait monter quelque chose dans mon cœur. ließ der Herr etwas in meinem Herz hochkommen. Les disciples montraient ce beau bâtiment, Die Jünger waren dabei, diese schöne Gebäude mais zu Jésus dit qu'il zeigen. ne restera rien sur ça. Aber Jesus sagt, davon wird nichts übrig Et bleiben. aujourd'hui, nous nous comportons quasiment de la même sorte. Und heute verhalten uns auf eine ähnliche Art und Les Weise. chrétiens sont tournés un peu vers tout ce qui brille. Die Christen, die richten deren Aufmerksamkeit auf alles, was strahlt einfach. Les églises qui sont wow, je Die ne condamne pas, c'est très Gemeinden, bien. die wow sind, das beurteile ich nicht, das ist sehr schön. Mais nous oublions ce qu'il y a de plus important. Aber wir vergessen, was wichtiger Et ist. Jésus dit à ses disciples, Und Jesus sagte zu seinen il Jüngern, ne restera rien. davon wird nichts übrig bleiben. Alors il restera quoi? Also was wird denn übrig bleiben? Le maître revient. Der Meister kommt zurück. C'est là que ses disciples lui posent la question, dis-nous un peu, qu'est-ce qui va arriver? Comment est-ce qu'on saura que tu reviens? Und da stellten ihn seine Jünger die Frage, sag uns mal, wie werden wir es erkennen, dass du zurückkommst? Jésus a commencé à raconter tout ce qu'on vit aujourd'hui. Und Jesus fing an, alles zu erzählen, was wir heute erleben. Il y aura des guerres, des Es nations qui vont wird Krieg s'élever, geben, Nationen werden gegeneinander les autres kämpfen. les unes contre les autres. Genau. Il y aura la famine, Es wird Hungersnot geben. il y aura tous ces problèmes. Es wird all diese Probleme geben. Mais le truc, c'est que les disciples voulaient savoir quand est-ce que Jésus revient. Aber die Sache ist, die Jünger wollten nur wissen, wann Jesus Lui, zurückkommen il a wird. commencé à donner des signes. Aber er hat angefangen, Zeichen zu geben. Et aujourd'hui, Und heute, ce n'est pas mauvais, mais l'Église est aussi concentrée sur ces choses. es ist nicht, aber die Gemeinde ist wirklich darauf fokussiert. On voit comment est-ce qu'il y a des guerres partout, Wir sehen, wie es Krieg überall gibt. qui arrivent les uns les Wir autres, sehen Krankheit, die nacheinander la famille qui erscheinen. bat son plein dans le Wir sehen monde. Hungersnot, was wirklich ein riesiges Level Et nous sommes même erreicht hat. conscients, nous savons que ça, ce sont des signes annonciateurs. Und wir wissen es, uns ist es bewusst, dass solche Zeichen einfach vorhersagen. Mais le grand problème, Aber das größte Problem, on ne se prépare pas au retour du Maître. wir vorbereiten uns nicht auf das Zurückkommen von Jesus. Les chrétiens sont conscients que Jésus revient. Die Christen wissen, dass Jesus zurückkommt. Ils voient même des signes. Sie sehen sogar die Zeichen. Ils peuvent même prêcher sur ça comme aujourd'hui. Sie können sogar darüber predigen wie heute. Mais on ne se Aber prépare pas au retour de Jésus. sie bereiten sich nicht dafür vor. Si ce n'était pas si important de se préparer, Wenn es nicht wichtig wäre, sich Jésus ne vorzubereiten, parlerait pas de ce thème ici à ses disciples. dann hätte Jesus nicht darüber gesprochen zu seinen Il Jüngern. allait simplement dire, attendez quand je vais revenir. Er hätte nur gesagt, wartet, bis ich Mais il a zurückkomme. commencé à préparer ces gens en montrant des signes. Aber er hat angefangen, seine Jünger vorzubereiten, dadurch, dass er ihnen Zeichen Et gezeigt ce hat. qui est très intéressant, Und das, was sehr wichtig ist,
Mais à partir, c'est ce qui est très intéressant, Und das ist sehr interessant. mais à partir Danke. du verset 32, il répond maintenant à leur question. Aber ab dem Vers 32 antwortet er zu deren Frage. Il dit, en ce qui concerne le temps, l'heure, Er sagte, was die Zeit, was die Uhrzeit angeht, que ce soit les anges dans le ciel, sei es die Engel im Himmel que ce soit le Fils, oder der Sohn, que ce soit vous-même ici, sei es euch hier, personne ne connaît. keiner weiß davon. Mais ce qu'il dit, Aber das, was er sagt, restez en éveil et priez. seht euch vor, wacket und betet. Beaucoup savent que Jésus revient. Viele wissen, dass Jesus zurückkommt. Mais comment est-ce que nous attendons le retour de Christ? Aber wie warten wir drauf? C'est la plus grande question. Das ist die größte Frage. D'autres se la posent, Manche Leute sind in d'autres Pausezeit, attendent le retour de Jésus, manche warten darauf, et d'autres, on vit au jour, au jour le einige jour. leben einfach der Tag einfach. Et pour répondre à cette question, Und um an diese Frage eine Antwort zu geben, c'est là que Jésus prend le texte que nous avons lu. Jesus genau der Test, was wir gelesen Il haben, commence à faire une comparaison, an einen Vergleich zu un machen, parallélisme ein Vergleich avec un maître de la maison zwischen einem Meister von einer Wohnung, qui a quitté sa maison, qui est parti. der sein Haus verlassen hat und fortgegangen ist. Et écoutez ce qu'il dit. Und hört, was er sagt. Un, il laisse sa maison, le maître. Zuerst hat der Meister seine Wohnung gelassen. Deux, il remet l'autorité à ses serviteurs. Zwei, hat er Vollmacht an seine Diener gegeben. Trois, il indique à chacun son travail. Und als Dritte hat er jeder seiner Diener einen Auftrag gegeben. Quatre, il ordonne au portier de rester éveillé. Und als Vierte sagte er zu der Türhüter, er solle wachen. À la réponse, quand est-ce que toi, Jésus, tu reviens? Zu der Antwort, die Antwort an der Frage, wann kommst du denn zurück, Jesus? Il parle d'un maître qui a laissé sa maison. Redet er über einen Meister, der seine Wohnung gelassen hat. Si d'un côté on parle du maître, Wenn wir auf einer Seite über einen Meister reden, d'un autre côté il y a des serviteurs. dann sehen wir auf einer anderen Seite Diener. Et s'il y a des serviteurs, Wenn es Diener gibt, donc il y a un travail. dann gibt es eine Arbeit. Et je crois que la meilleure façon d'attendre le retour du maître, Und ich glaube, dass die beste Art und Weise, auf das Zurückkehren des Meisters zu c'est warten, d'être actif, ist aktiv c'est bleiben. d'être au travail. Ist, wenn wir arbeiten. Ce n'est pas s'asseoir, Es besteht nicht darum, dass wir uns hinsetzen, observer les signes et dire Jésus revient. dass wir die Zeichen beobachten Et puis on und dass wir attend qu'il sagen, revienne. Jesus kommt und dass wir nur darauf warten. Jésus est en train de parler à des disciples. Jesus redet hier zu Jüngern. Il parle à des personnes proches de lui. Er redet zu Menschen, die ihm nahestehen. Il parle à des personnes à qui il a appris l'oubli, en quelque Er sorte. redet zu Menschen, die er schon Et eingearbeitet de la hat. même manière comme les disciples, nous nous retrouvons aujourd'hui dans la même situation. Und ganz genau wie die Jünger sind wir Jésus nous heute. parle, nous, aujourd'hui. Jesus redet zu uns. Chrétiens, convertis, baptisés, Christen, die getauft worden sind, die umgekehrt sind. parfois même consacrés. Manche von euch sind sogar geweiht. Et c'est à ces personnes que Jésus dit, Und es sind an solche Leute, dass Jesus sagt, il en sera comme un maître es wird so sein wie ein Meister, à ta maison. der sein Haus verließ. Alors pourquoi le maître revient? Warum kommt denn der Meister zurück? Un, parce qu'il a laissé sa maison. Eins, weil er sein Haus verlassen hat. Si Jésus va revenir, Wenn Jesus c'est zurückkommen parce qu'il a wird, laissé son église. ist es, weil er seine Gemeinde zurückgelassen Il dit à Pierre, hat. Er sagte zu Petrus, tu es Pierre, du bist et Petrus c'est sur cette pierre que je bâtirai mon église. und auf dich als Stein werde ich meine Gemeinde bauen. Certes, il est allé nous préparer une place, Zwar vorbereitet uns er eine Stellung, mais pour l'instant, son église est encore sur la terre. aber jetzt ist seine Gemeinde auf die Donc, si le Erde. maître doit revenir, Wenn der Meister also zurückkommen muss, c'est parce qu'il a laissé sa ist es, weil er sein Zuhause zurückgelassen hat. Mais l'état dans lequel il trouvera sa maison Aber der Zustand, in dem er seine Wohnung finden wird, est un indicateur de comment nous nous préparons à son retour. wird ein Zeichen sein von wie wir uns auf sein Zurückkehren vorbereiten. L'état dans lequel le maître trouvera sa maison Der Zustand, in dem der Meister seine Wohnung finden wird, dit beaucoup plus sur comment les serviteurs se sont comportés en l'attendant. sagt uns oder widerspiegelt die Art und Weise,
die Diener sich verhalten haben dazwischen. L'état dans lequel Jésus-Christ retrouvera son Église Der Zustand, in dem Jesus seine Gemeinde est un zurückfinden facteur de wird, comment est-ce que nous l'avons attendu. ist ein Faktor, was widerspiegelt, wie wir auf ihn gewartet haben. Donc la façon dont on attend au retour de Jésus, Die Art und Weise, wie du also auf sein Zurückkehren cela a wartest, une répercussion sur son Église. hat einen Einfluss auf seine Gemeinde. Donc si tu l'attends de manière passive, Wenn du also auf eine passive Art und Weise cela auf a ihn une wartest, répercussion sur son Église. wird es einen Einfluss haben, eine Wirkung auf seine Gemeinde. L'une des raisons pour lesquelles il va revenir. Ein Grund, warum er zurückkommen wird. Alors pose-toi la question, Stell dir also die si Jésus Frage, va revenir pour son Église, wenn Jesus zurückkommen alors wird dans für quel seine état cette Gemeinde, Église est? in welchem Zustand ist On ne diese parle pas de Gemeinde? bâtiment. Man redet hier nicht über Gebaute. Voilà pourquoi au début du chapitre 13, Weswegen am Anfang der Kapitel il dit 13 à ses disciples, je crois que c'était Pierre, Jean, Jacques, sagte er zu seinen Jüngern, und ich glaube, es ging um Petrus, Jakobus und Johannes, ce que vous me montrez là, il ne restera rien de tout ça. das, was ihr mir zeigt, davon wird nichts übrig Il bleiben. parle de son Église qui nous sommes nous. Er redet über seine Gemeinde, die Ce wir que vous mettez dehors, il ne restera rien de ça. Das, was draußen ist, davon wird nichts übrig Le bleiben. bâtiment, il n'en restera rien de ça. Die Gebäude werden davon wird nichts übrig Les bleiben. concepts, il n'en restera rien de ça. Die Konzepte werden vergehen. Mais Aber du, c'est toi qui es cette Église qui fera maître. du bist der Gemeinde, die der Meister Angesicht von Angesicht sehen wird. Amen. Amen. C'est calme. Es ist sehr ruhig auf einmal. Et il dit, Und er restez en sagte, éveil et priez. wagt und betet. Quand je lisais ce texte, je me dis, ok, pourquoi il a dit rester en éveil et prier? Und als ich den Text gelesen habe, habe ich mir die Frage gestellt, warum hat er gesagt, Wahrheit und Et bete? le Seigneur m'a donné une réponse. Und der Herr gab mir eine Antwort. C'est bien de prier, Es ist gut zu beten, mais c'est mieux de rester en éveil. es ist aber besser, wach zu sein. Celui qui reste en éveil, Derjenige, der wach ist, il n'est pas distrait. wird nicht abgelenkt. Aujourd'hui, l'Église sait que Jésus va revenir, Und heute weiß die Gemeinde, dass Jesus zurückkommen mais l'Église est wird, quand même distraite. aber die Gemeinde ist abgelenkt. Et un des facteurs qui distrait l'Église, Und ein Faktor, was die Gemeinde ablenkt, c'est Jésus revient bientôt. ist die Tatsache, dass Jesus Et zurückkommt. je vais vous dire comment. Und ich sage euch wie. On est tellement retourné vers tous les signes qu'on voit à Wir l'extérieur sind so fokussiert, die wir draußen sehen, et on s'est dit, en tout cas, Jésus revient bientôt. und wir sagen uns, ja, bestimmt kommt er zurück. Oh, tu vois un homosexuel qui passe, Du siehst il revient und du bientôt. sagst, in alle Fälle, wie Jesus. Tu vois toutes ces choses qui ne sont pas bonnes, Du siehst alle diese Sachen, die nicht schön sind, Jésus revient und bientôt. du sagst, auf jeden Fall kommt der Herr En zurück. quoi est-ce que tu es en éveil? Wie bist du denn wach? Parce que tu ne fais rien. Denn du tust einfach Tu nous nichts. racontes seulement que Jésus revient bientôt. Nous savons tous qu'il revient. Du zurückkommst. Wir wissen alle. Restez en éveil. Er sagt, En d'autres Wahrheit. termes, anders gesagt, gardez votre regard fixé sur l'objectif. Anders gesagt möchte er seine Jünger sagen, legt eure Augen, eure Aufmerksamkeit wirklich auf das Ziel Si gerichtet. tu es chrétien Wenn du ein Christ bist et que tu n'as pas d'objectif par rapport au retour du Maître, und dass du keine Ziele hast im Zusammenhang von dem Zurückkehren von dem Meister, il est temps que tu te poses la question. dann musst du dir wirklich Frage stellen. Permettez-moi de redire ça encore. Ich sage es noch einmal. Si tu es chrétien, Wenn du Christ bist, tu viens même chaque dimanche, du kommst sogar jeden Sonntag in der Gemeinde, tu pries, du betest, mais ton regard n'est pas fixé vers l'objectif. aber dein Blick ist nicht gerichtet auf das Ziel, Il est probable que tu manques le retour du dann Maître. ist es möglich, dass du sein Zurückkehren verpasst. Si Jésus nous demande de rester éveillés, Wenn Jesus uns sagt, wir c'est pour sollen éviter que nous wachen, soyons distraits. es ist, um es zu verhindern, dass wir abgelenkt sein Distraits même par werden. les choses qui se passent dans l'église. Abgelenkt von Sachen, die sogar in der Gemeinde Distraits geschehen même par können. la chaleur qu'il y a dans l'église. Abgelenkt sogar von der Wärme, die in der Gemeinde zu spüren Distraits même ist. parfois par la
soi-disant amour dans l'église. Abgelenkt sogar von dieser Liebe in der Parce Gemeinde. que sans focus, Denn ohne Fokus, ohne tout Ziel, ce qu'on fait n'a pas de sens. alles was wir tun, hat keinen Sinn. Parce que sans focus, Denn ohne Ziel tout ce qu'on prépare n'a pas de sens. hat alles, was wir vorbereitet, keinen Sinn. Le maître, lorsqu'il reviendra, Der Meister, als il va nous zurückkommt, poser par rapport à cela. wird die Frage weswegen stellen. Et c'est pourquoi il dit ceci. Und deswegen sagt Dans la suite du Folgendes. texte, Wenn wir weiterlesen, il laisse sa maison, verlässt sein mais il Haus, remet l'autorité à ses serviteurs. aber gibt Vollmacht an seine Jünger. Je vais essayer un peu d'être rapide. Ich versuche mal schnell zu Il laisse sa maison verlässt sein Haus, et il laisse l'autorité à ses serviteurs. aber gibt die Vollmacht an seine Jünger. Si Jésus ne nous avait pas laissé l'autorité, Wenn Jesus uns nicht die Vollmacht oder die Autorität on gegeben aurait hätte, toute la raison possible de se justifier. dann hätten wir alle möglichen C'est Ausreden. pourquoi il dit à Pierre, Und deswegen sagte zu Petrus, ce que tu liras sur la terre, das, was du auf die Erde binden wird, dans le ciel, ça sera fait de même. wird auch im Himmel gebunden. Pourquoi? Parce qu'il a donné à l'Église cette autorité. Hat die Gemeinde diese Autorität gegeben. Donc l'une des façons d'attendre le retour du Maître, Eine Art und Weise, auf das Zurückkehren des Meisters zu warten, c'est d'exercer wäre, l'autorité qu'il nous a donnée. die Autorität auszuüben, die uns gegeben Tu veux hat. que les gens soient délivrés, Du möchtest, dass Menschen befreit tu es sein conscient de werden. ton autorité, Du weißt, dass du Autorität empfangen hast, aber dann sagst du, les gens ici sont remplis de démons. Hein? diese Menschen sind erfüllt von Dämonen. L'Occident ici, pardon, on va rentrer chez nous. Hier im Occident, es ist wirklich, Tu fais quoi de lass ton uns autorité? zurückgehen. Was machst du von deiner Autorität? Parce que lorsque le Maître reviendra, Denn als der Meister zurückkommen il va te poser wird, la question, wird dir die Frage qu'est-ce que tu as fait de stellen, ce que je t'ai donné? was hast du von dem, was ich dir gegeben habe, Bizarrement, il y a des gemacht? chrétiens qui ne savent même pas qu'ils ont l'autorité. Und ganz komischerweise gibt es sogar Christen, die wissen, dass sie Autorität Bon, il y a même haben. d'autres qui savent, Es gibt andere, die es wissen, mais qui ne mettent pas cela en pratique. die es aber nicht ausüben. Si Jésus a dit, je vous donne l'autorité, Wenn Jesus gesagt hat, ich gebe euch c'est Autorität, que nous avons l'autorité. heißt es, wir haben diese Vollmacht Et le problème, c'est que empfangen. nous n'utilisons pas cette Das autorité. Problem ist, wir nutzen es nicht. Et la conséquence, c'est qu'un jour, on devra rendre des comptes. Und die Folge davon ist, dass wir an einem Tag ein Feedback machen werden müssen. On devra rendre des comptes. Le Maître reviendra. Wir werden einfach sagen, was wir davon gemacht haben. Et la troisième chose qu'il dit, Und das dritte Sache, il was indique à chacun sagt, son travail. sagt zu jeder, was seine Arbeit ist. Ça, c'est un point très intéressant. Und das ist wirklich ein wichtiger Punkt hier. Il ne dit pas à chaque serviteur, cherchez ce que vous pouvez faire pendant que je m'en vais. Nicht zu jeder Diener, sucht euch selbst Il eine indique Arbeit, à chacun ce qu'il doit faire. sondern sagt zu jedem, was zu tun hat. Malheureusement, Leider, encore une fois de plus, noch einmal, nous sommes dans des églises sind wir in où Gemeinden, les chrétiens, wo Christen, après 15 ans de conversion, nachdem sie 15 Jahre la lang personne n'a Christ jamais sind, pris le temps de demander à Dieu, sie nie die Zeit genommen haben, quelle est la den Herrn tâche zu que tu m'as fragen, confiée moi à faire was ist jusqu'à ce que tu denn reviennes. meine Aufgabe, was möchtest du, dass ich tun, bis du zurückkommst? Et n'oubliez pas qu'ici Jésus est en train de faire un parallélisme avec un maître qui est parti et qui a laissé ses serviteurs. Und wir sollen hier nicht vergessen, dass Jesus hier einen Vergleich macht zwischen einem Meister, der gegangen ist und seine Diener hintergelassen Pour hat, répondre à la question quand est-ce qu'il revient. eine Antwort an der Frage zu geben, wann kommt zurück. Je ne sais pas si vous me comprenez là. Ich hoffe, dass ihr mir Donc pour versteht. répondre à la question de quand est-ce qu'il revient, Die Frage zu beantworten, wann il zurückkommen raconte l'histoire wird, d'un maître erzählt die Geschichte eines Meisters. et qui est parti. Ein Meister, der seine Wohnung verlassen Maintenant hat. sur ce point, il indique à chaque serviteur ce qu'il doit faire. Und hier sagt wirklich zu jeder Diener, was zu tun hat. J'aimerais qu'on se dise de cœur à cœur. Ich möchte, dass wir wirklich mit offenen Herzen sprechen. Est-ce que ça vous préoccupe de demander à Jésus, quelle est ma place dans ton église? Ist es wirklich etwas, was euch kümmert, der Herr Jesus die Frage zu stellen, was ist denn meine Stelle in deiner Gemeinde? Parce que c'est quelque chose de très important
Et c'est un facteur par rapport au retour de Jésus. Denn es ist eine wichtige Sache und es ist auch ein wichtiger Faktor, was das Zurückkehren von Jesus Si le angeht. maître a laissé Sabine comme cuisinière dans sa maison, Wenn der Meister Sabine als Kochin in seiner Wohnung gelassen et hat peut-être Smith comme plombier dans sa maison, und Smith als Werkzeugmacher moi par exemple comme gardien, und er als Hüter, s'il vient et qu'on a déjà volé par exemple les vélos dans le roof, Und dans l'enceinte, Jesus dann zurückkommt und merkt, dass die Fahrräder gestohlen il ne wurden, va pas demander à Sabine qui est cuisinière. wird er nicht die Frage an Sabine stellen, die Kochin Il ist, va aller demander au gardien que je suis. sondern er wird mir die Frage Où stellen sont als passés les vélos? Türhüter, wo sind denn die Fahrräder Et une gegangen? des choses que les chrétiens comprennent très mal, Und eine Sache, die Christen wirklich so schlecht verstehen, même si auch wenn wir erlöst sein werden, nos œuvres seront... wirken, Maintenant, toi, tu ne connais pas ta place. aber du erkennst nicht mal, was deine Stelle ist. Tu attends le retour du maître Es auf das Zurückkehren der Meister. Und was für ein Feedback willst du ihm geben? On peut- Wir alle können nicht Älteste in einer Gemeinde sein. Disons même, on ne peut même pas être pianiste dans Wir l'église. können alle nicht Klavier spielen in einer Gemeinde. Ce qui est intéressant, c'est qu'il indique à chacun sa Aber tâche. das, was interessant ist, er sagt an jedem, was sein Auftrag Ce qui ist. fait que si tu as une question par rapport à ta Bruder in der Gemeinde, non à une sœur de l'église. bist du eine Schwester in der Gemeinde. Pire encore, s'il y avait un serviteur qui était distrait quand le maître parlait, Und schlechter wäre es gewesen, wenn eine Diener abgelenkt war, donc il als passait der son temps à Meister gesprochen critiquer hat. les œuvres des autres, Wird er seine Zeit damit verbringen, die Werke anderer Menschen zu seulement parce qu'il n'est kritisieren, pas à sa place. weil er nicht an seiner Stelle Et ist? ça même, c'est quelque chose. Und das hier ist noch La etwas. plupart des personnes qui critiquent le travail des autres à l'église, Viele Christen, die die Arbeit anderer kritisieren in Gemeinde, c'est parce qu'ils n'ont pas trouvé leur tâche à l'église. weil sie einfach nicht deren Stelle in der Gemeinde Comme ils ne gefunden savent pas haben. où ils doivent se positionner, Und weil sie nicht wissen, wo sie Va à gauche, il bleiben dérange un müssen, gehen sie zu der Linken va à und droite, sie il dérange un stören. peu. Sie gehen zu der Rechten und sie stören. Beschäftigung. Quoi Ce faire? qui fait que son Beschäftigung devient de déranger les... Et après, ils reviennent seulement. Wird er Ce ne serait pas une habitude de venir à l'église si on ne connaît pas. sollte keine Gewohnheit Si c'est le maître, Stelle kennen. Kannst du ihm nicht sagen, ich habe doch das hier gemacht. mais il va te dire, moi, c'est là. Er wird dir aber die Corinthiens, da habe ich dir nicht gelassen. 1 Corinthiens chapitre 3, je vais lire rapidement. Im 1. Korinther Kapitel 3 lese ich sehr schnell. Le chapitre 3 à partir du verset 11. Kapitel 3 ab dem Vers 1. Je vais lire dans la version de Alfred, très intéressante, comme ça tu vas interpréter directement. Okay, er liest in eine Version, also es wird nicht endlich sein. Paul dit ceci. Paulus sagte Pour folgendes: ce qui est du fondement, Was aber das Fundament angeht, problème. kein Thema. Nul n'en peut poser d'autre que celui qui est déjà en place, c'est-à-dire Jésus-Christ lui-même. Niemand kann einen anderen Grund legen als der schon gelegt wurde, also Jesus Christus selbst. Amen. Nous sommes encore là? Amen. Comme fondement, nous avons tous le même fondement. Grund haben wir alle derselbe. Mais il dit, mais tout dépend du matériau pour la superstructure. Aber er sagt, es hängt auch davon ab, was für ein Material gebraucht wird für die Struktur, für den Rest. Si einfach. quelqu'un bâtit sur ce fondement avec de l'or, Wenn jemand auf diesem Grund mit Gold baut, de l'argent, mit Silber, des pierres mit précieuses, Edelstein ou s'il utilise du bois, oder ob er Holz gebraucht wird, du chaume, Stroh, Heu ou du torchis de paille, du oder torchis de paille, Stroh
Cela se verra clairement un jour. So wird das Werk eines jeden offenbar werden. En effet, la nature de chaque ouvrage paraîtra à la pleine lumière Denn die Natur von jeder Werk wird zu Licht et kommen le travail de chacun sera estimé à sa juste valeur. und jede Arbeit, jede Werk wird Le geschätzt. travail de chacun sera estimé à sa juste valeur. Die Arbeit von jedem wird geschätzt nach seinen Le Werten. travail de chaque serviteur sera estimé à sa juste valeur. Die Arbeit von jeder Diener wird Le jour geschätzt. du Seigneur mettra en évidence ce que chacun aura construit. Der Tag des Herrn wird in Licht bringen, all dem, was jeder gebaut hat. Car il apparaîtra comme un brasier ardent. Denn wird wie ein Feuer erscheinen Le feu éprouvera la valeur du travail de chaque chrétien und das Feuer wird einfach die Werte unserer Arbeit et en überprüfen manifestera la nature. und wird die Natur davon einfach bewahren. Amen. Amen. C'est très intéressant Das ist sehr interessant. que Jésus trouve la réponse à quand est-ce qu'il revient par le service. Dass Jesus die Antwort an der Frage, wann er zurückkommt, in der Dienst findet. Servir Dieu Der Herr zu dienen, sans ses principes, ohne seine Prinzipien, sans ses préceptes, ohne seine Werte, sans ses ordonnances. ohne seinen Befehl. C'est comme courir au même moment que les athlètes, Es ist ganz genau wie die Athleten zu rennen, mais en dehors de la piste. aber außerhalb des Laufbahns. Les autres seront couronnés. Die anderen werden Peu importe ein ta Korn vitesse. bekommen, aber du, egal wie Dernier point, puis on va essayer de conclure. Ordonne. er Befehl, L'un des facteurs dans l'attente du retour du maître, ein Faktor, wenn wir auf das Zurückkommen des Meisters warten, c'est d'être intercesseur, ist, dass wir fürbieten sollen, de veiller en intercédant. dass wir wachen und dass wir Fürbitte Parce que dans machen. une maison, tout le monde peut dormir, Denn in einer Wohnung mais kann le jeder portier, schlafen, lui, doit garder son œil ouvert. aber der Türhüter muss seine Augen On ne aufhalten. te demande pas de prier 24 heures sur 24, Man sagt dir nicht, du solltest beten 24 Stunden lang, mais on te dit d'être éveillé, sondern man sagt zu dir, du sollst wach sein, de voir tout ce qui se passe autour de toi, dass du alles betrachtet, was dir herum de geschieht, garder ton esprit éveillé, dass du deinen Geist einfach wach hältst, afin que ce jour-là ne te surprenne pas. damit dieser Tag keine Überraschung für dich sein wird. Quand le maître reviendra, comment trouvera-t-il sa maison? Als der Meister zurückkommen wird, wie wird er seine Wohnung finden? Comment est-ce qu'il te trouvera? Wie wird er dich finden? Est-ce qu'on devrait continuer dans cette habitude de venir chaque dimanche, Sollen wir weiterhin diese Gewohnheit nehmen, jeden Sonntag im Gottesdienst zu vivre de kommen, lundi à samedi comme nous voulons, dass wir von Montag auf Samstag so leben, wie es uns et gefällt, dire que Jésus revient bientôt, und dann sagen, Jesus kommt bald zurück, sans s'y préparer? ohne dass wir darauf Une vorbereiten? vérité que les chrétiens, très peu de chrétiens connaissent peut-être. Eine Wahrheit, die vielleicht sehr weniger Christen erkennen Ce n'est pas haben. parce que tu es chrétien que tu seras enlevé. Es ist nicht, weil du Christ bist, dass du entnehmen wird, enthüllt wird. Ça, c'est un tout autre enseignement. Das ist eine andere Lehre. Ce n'est pas seulement parce que je suis chrétien que tu seras enlevé. Es ist nicht, weil ich bin Christ, dass du enthüllt wird. Enthüllt wird. Danke. Comment est-ce que tu attends le retour du maître? Wie wartest du auf das Zurückkehren des Meisters? Sei bitte Sois aktiv. actif. Sei aktiv. Ne sois pas un serviteur conscient mais distrait. Sei nicht ein Diener, der weiß, der aber abgelenkt ist. Auch Mais il y a des gleichzeitig. dans l'église, il y a même ceux qui ne sont même pas des donc
jeden Tag zu lernen. Donc s'il ne donne pas un jour fixe, Wenn der Lehrer also keinen festen Tag für die Prüfung ce que gibt, tu fais, c'est de te préparer tous les jours. das, was du tun willst, ist einfach, dich jeden Tag Parce que s'il vient et dit vorzubereiten. l'examen sera demain, Denn wenn er kommt und sagt, die Prüfung wird morgen stattfinden, tu seras prêt. wirst du bereit S'il sein. dit c'est dans une semaine, Wenn er sagt, es wird in einer Woche stattfinden, prêt. wirst du ebenso bereit il est sein. important que nous puissions comprendre pourquoi est-ce que Christ revient. Es ist wichtig, dass wir verstehen, warum Christus Et zurückkommt pourquoi est-ce que Jésus-Christ a employé le mot maître ici und warum Jesus Christus hier das Wort Meister gebraucht hat et serviteur d'un autre côté. und Diener auf eine andere Seite. C'est que quand il reviendra pour nous autres Es ici, ist, als er zurückkommen wird für uns, on aura des comptes à lui rendre en tant que serviteur. werden wir ihm Feedback geben müssen als Diener. Dans le verset que je venais de lire, In dem Vers, was ich gelesen vers la fin, habe, on dit, sagt es am quand Ende, nos œuvres vont passer par le feu, als unsere Weg durch den Feuer erwiesen werden, c'est le feu qui va mettre ça, donc qui va éprouver la nature. ist wirklich das Feuer, der die Natur unsere Weg überprüfen wird. Toi, tu seras sauvé des justesses, Du wirst errettet, ja. mais la qualité des œuvres. Aber was wird mit deinen Werken? Un jour, j'ai aimé la blague que l'ancien Le Malo a dit. An einem Tag habe ich wirklich, Il dit, pendant que les autres rentrent de maison, toi, tu seras en prison. an einem Tag hat Bon, der Herr mal Tu seras sauvé. Amen. Certes, c'était une blague. Mais comme pour dire, nous autres ici qui servons. Quand j'ai dit nous, bon, je connais comment est-ce que je mon Dieu. Amen. Jetzt mache ich es auf Deutsch. Und ich habe einmal den Witz gemacht, gemögt, was der Herr Lömerle gesagt hat, indem er gesagt hat, ja, vielleicht werden manche Menschen werden vielleicht Häuser haben, aber du wirst im Gefängnis sein. Das war zwar ein Witz, aber es war wirklich eine Art und Weise zu sagen, überprüf noch deine Art und Weise zu dienen. Können wir Applaus für Amen. die Frau Kenfak. Ja. Du hörst es. Wow. Amen. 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 Je pense que nous avons besoin de nous poser des questions Ich glaube, dass wir uns Fragen stellen sur müssen comment est-ce que nous attendons le retour de Jésus. bezüglich der Art und Weise, wie wir auf das Zurückkehren von Jesus warten. Avec la question du pasteur, Mit dem Erlaubnis des Pastors on va prendre 2 minutes. Chacun va se tenir debout. werden wir uns 2 Minuten Zeit nehmen und ich lade uns einfach, jeder sollte bitte aufstehen. Chacun va fermer les yeux. Jeder wird die Augen zuhalten, bitte. Pose-toi la question. Und stell dir bitte die Frage, De quelle manière est-ce que j'attends le retour du Maître? auf welche Art und Weise warte ich auf das Zurückkehren des Meisters? Est-ce que lorsque le Maître va revenir, Als der Meister zurückkehren wird, il prendra plaisir à moi qui suis son serviteur? werde ich ihm gefällig sein, ich als Diener oder als Dienerin? Suis-je là où il m'a demandé d'être? Bin ich da, wo er mir gesagt hat, Est-ce que je bleib dort? fais ce qu'il m'a demandé de faire? Tue ich das, was er mir gesagt hat? Est-ce que je veille? Wache ich? Pendant qu'à l'extérieur, il se passe toutes ces choses, Während draußen all diese Sachen geschehen, suis-je aussi dans la polémique de toutes ces choses ou bien je reste focalisé sur le retour du Maître? lasse mich einfach nur von dieser Sache abgelenkt oder bin ich weiterhin fokussiert auf sein Zurückkehren? Pendant que j'ai préparé cette prédication, Als ich diese Predigt vorbereitet il y a une habe, chanson qu'on chante dans mon pays. es gibt ein Lied, was in meinem Heimatland gesungen wird. La chanson en lingala, Das Lied ist im Lingala. beaucoup ne vont pas comprendre, mais elle a tout son sens en fait. Viele werden es nicht verstehen, aber sie macht wirklich Sinn. Le chanteur dit, même moi seul, Der Singer sagt, auch ich selbst oder ich allein, je servirai l'Éternel. ich werde der Herr dienen. Il dit, Atangai moko, nakolanda Yesu. Atangai moko, nakolanda Yesu. Atangai moko, nakolanda Yesu. Nakozonga timate. C'est une affaire qui implique chacune des personnes. Es ist eine Sache, die jeder von uns betrifft. Ce n'est pas une affaire de toute une troupe. Es betrifft nicht Volke oder Gruppen von Menschen.
mais c'est à toi particulièrement que le maître parle. sondern der Meister spricht zu dir, ganz genau zu dir. Est-ce que tu es là où il t'a demandé d'être? Bist du da, wo dir gesagt hast zu sein? Le jour où il reviendra, dans quel état il trouvera sa maison? An dem Tag, wo zurückkommen wird, in welchem Zustand wird seine Wohnung finden? Est-ce que tu sais ce qu'il t'a demandé de faire? Tu das, was der Meister dir gesagt hat. Si au fond de toi tu ressens que non, je ne suis pas là où le maître m'a demandé d'être, Wenn tief in deinem Herz du spürst es, nein, ich bin nicht an der Stelle, wo der Meister mir gezeigt hat. avant que le pasteur ne prie pour nous, Bevor das der Pastor für uns betet, nous avons tous les yeux fermés. wir alle schließen unsere Augen. Si tu reconnais que tu n'es pas là, tu ne fais pas ce qu'il t'a demandé, Wenn du es erkennst, dass du nicht an deiner Stelle bist und dass du das nicht tust, was dir gesagt hast, lève simplement ta main. erhebe bitte nur deine Hand. Si tu reconnais que je suis chrétien, ça fait des années, je vais même à l'église, mais en réalité, Wenn je du, n'ai jamais demandé au maître ce que je dois faire. wenn du es erkennst, zwar bin ich Christ, ich gehe sogar zu der Gemeinde seit Jahren, aber nie habe ich den Meister gefragt, was ich tun sollte. Ou même tu es en plein service, mais tu n'es pas à ta place, tu fais le travail de quelqu'un d'autre. Oder vielleicht dienst du schon, aber du bist nicht an der Stelle und du tust einfach die Arbeit einer anderen Person. Et tu reconnais cela, lève simplement ta main. Und du erkennst in diesem Moment, erhebe bitte nur deine Hand. La deuxième question, Die zweite Frage. il y a ceux qui ne savent même pas qu'ils doivent être serviteurs s'ils sont dans la maison du maître. Es gibt sogar diejenigen, die nicht mal wissen, dass sie Diener sein müssen, wenn sie im Haus des Meisters sind. Vielleicht kennst du nicht mehr den Meister oder hast du noch nie ihn kennengelernt. Peut-être tu ne connais même pas le maître ou alors tu n'as pas encore eu cette opportunité d'apprendre à le connaître. Vielleicht jeden Sonntag in die Gemeinde. Peut-être tu viens tous les dimanches à l'église, Du singst, tu chantes, aber du hast keine Ahnung von wer der Meister ist. mais tu n'as aucune idée de qui est le maître. Ich glaube, bevor dass du irgendeine Entscheidung triffst, was deinen Dienst angeht, was die Tätigkeit, die dir gibt, Je pense qu'avant de prendre une décision concernant ton service ou alors la tâche qu'il t'a confiée, il est important que tu rencontres le maître. es ist wichtig, dass du den Meister triffst und begegnet. Und das ist eine persönliche Entscheidung. Et c'est une décision personnelle. Cette deuxième catégorie de personnes, Für diese zwei Kategorien von Menschen, tu sais que moi, je n'ai pas encore rencontré le maître. wenn du weißt, ich habe noch nicht dem Meister begegnet, Lève ta main simplement là où tu erhebe es. bitte deine Hand, da du bist, Et le pasteur va prier pour nous, il va continuer. und der Pastor wird für uns beten und das Ganze abschließen. Seigneur, nous te disons merci.